Nagkondusir nin indignation rally ang 83rd Infantry Battalion Philippine Army kontra sa Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF kan Lunes, Desyembre 12. Nagtiripon ang partisipante sa covered court kan Barangay Salvacion, Tinambak, Camarines Sur. Sigon kay Technical Sergeant George Orea, Chief kan Civil Military Operations Unit kan 83rd Infantry Battalion Philippine Army, obheto kan aktibidad ng mga podan sa 81 individual na pigtutok dong padagos na nagtataong suporta sa rebeldeng grupo na magbaliklado na sa gobyerno. Ipo yan ma'am, inuurong ng dagdagang suporta ma'am at least magkano na po sa gobyerno. Tanganing progresibo po ang kausugan ng Banwaan ng Tinambak. Magpos ma'am, sa buong kapikulan po ma'am, pagmarina niyong grupong inyong CPP-NPA ma'am na nagpapahirap sa patuyang bayan ma'am. Nasa 200 na individual gikan sa 7 barangay kan Banwaan ang presente sa indignation rally. Nagpailing man in suporta ang lokal na gobyerno asin Municipal Social Welfare and Development Office kan nasabing Banwaan, Tinambak PNP, Camarines Sur 2nd PMFC, Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company, asin Camarines Sur Provincial Police Office. Dahil yan ma'am, suportahan ma'am, medyo nawawara na sila po ma'am. Ako sinusuportahan daw sila, halawig na panahon po yan ma'am. Kaya ma'am, ang kalaban sa ma'am kang estado ma'am. Dahil ma'am, kaya ma'am, kapulisan ma'am, at kasuntasan galuhan ma'am. Magigiromdoman, inot ng pigkondusir ang parehong aktibidad ka nakaaging Mayo sa Naga City. Mientras tanto, kasabay man na pigkondusir sa pagtiripon ang pananao sa residentes nin food packs gikan sa LGU Tinambak. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.